Turafise impwemu yo kurambirwa mu buzima bw'abantu. Ugasenga none ubu wabona bitishuye, ukavuga ngo nzose. Oya, tugomba kubera maso. Yavuze ijambo ryiza: Ku bwa Siyoni sinzocereza, sinzoruhuka. Ku bwa kiriya kibazo, haleluya, sinzoruhuka. Hariyo umugore umwe. Shalom, ndabaramukije. Amahoro ya Kristo Yesu aganze imitima yanyu. Muri kumwe na Patrick Ndayishimiye mu kiganiro cya Holy Canaan TV. Turabashimiye cyane ngene muhora mukurikirana ibiganiro byacu. Ubuntu bwa Kristo Yesu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese biganze imitima yanyu. Turabakunda. Reka dusenge. Ijambo ryawe riravuga, Mana, nkuko imvura na sherege bigwa bigatosa isi ntibisubireyo, niko n'ijambo ryawe warungitse ritazosubirayo ridashikanye icyo waritumye. Tugiye kuganira ijambo ryawe, haleluya. N'imvura, Mwami Yesu, ntishobora gusubirayo ridashikanye icyo waritumye. Haleluya. Mu izina rya Kristo Yesu, ganiriza imitima yacu, amen. Iki gitondo ndashaka kubabwira ijambo rigufi rivuga ngo kubaka umunara w'amasengesho. Ukubaka umunara, haleluya. Hariho iyindi minara kahise yoba yarubatse mu buzima bwacu. Hari iminara yoba yarubatswe mu buzima bwacu muri kahise, mu miryango. Hariho iminara yoba yarubatswe, ariko wewe ku giti cyawe ugomba kubaka umunara wawe w'amasengesho, uburyo abana bawe, abuzukuruza bawe bazobona uwo munara umuvyeyi wabo yubatse. Haleluya. Dusome mu gitabo cya Habakuki, igitabo cya Habakuki 2, umurongo wa mbere, haravuga ngo: "Nzohagarara shibamye nje ku munara wo gushibamako, kenguze ndabe ico ari bumbarire, nico ndi bumwishure ku vy'amaganya yanje." Ariko version nakunze cyane, Bibiri, ijambo ry'Imana riravuga ngo: "Ngiye gukomera ku murimo wanje wo kuba maso, ngiye gukomera ku murimo wanje wo kuba maso, ngiye guhagarara ku munara w'igenzura, ngiye guhanga amaso kuhoraho, ntegereze icyo ambwira. Mbese nzosubiza iki abanyitotombera? Ngiye gukomera ku murimo wanje wo kuba maso." Haleluya. Aha mu Kirundi yavuze ngo: "Nzohagarara nshibamye nje ku munara ubwo shibamako." Uyu ni Habakuki. "Zohagarara ku munara wo gushibamako, ngiye kubera amaso umunara wanje, ngiye kubera amaso, ngiye kubaka mbere maso umunara wanje wo gushibamako." Reka ndakubwire iri jambo nababwiye rivuga ngo kubera amaso, kubera amaso, kubera amaso, kubaka umunara w'amasengesho, kubera amaso umunara wawe, kubera kubaka umunara uburyo abana bawe, umuryango wawe, nibavuka cyangwa bariho baza babona umunara wubatse w'amasengesho. Bera amaso, mubere maso, bera amaso igicaniro cyawe, bera amaso ubuzima bwawe bwo gusenga, bera amaso. Haleluya, haleluya. Ubaka umunara wawe wo gusenga. "Nzohagarara ku munara kenguze nje ku munara wo gushibamako, kenguze ndabe ico ari bumbarire." Nzohagarara ku munara wanje. Umunara uhagazeho nuwahe? Urafise umunara uhagazeko? Haleluya. Hari umunara uhagazeko? Hari umunara uriko urasengerako? Nzohagarara ku munara. Aha, Yesaya 62, umurongo wa mbere, haravuga ngo: "Ku bwa Siyoni sinzocereza, no ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka, gushyisaho gutsindwa kwaho kuzeseruka nk'umuco, n'agakiza kaho kakamera nk'itara ryaka, n'agakiza kaho kakamera nk'itara ryaka." Sinzocereza ku bwa Yerusalemu, abana bashibamye, abana bateramye, babereye maso igisagara cya Yerusalemu. "Ku bwa Siyoni sinzocereza, no ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka, gushyisaho gutsinda kwaho kuzoserukira nk'umuco." Gushyisaho gutsinda kwaho, sifa kwa Yesu, gushyisaho gutsinda kwaho kuzoseruka nk'umuco, n'agakiza kaho kakamera nk'itara ryaka. Ugomba kuba ku munara, ugomba kubera amaso umuryango wawe, ugomba kuba ku munara gushitsaho. Haleluya! Uzobona ishimwe iwawe, gushitsaho uzobona ishimwe mu muryango wawe, gushitsaho uzobona ishimwe ry'Imana mu buzima bwawe. Haleluya! Turafise impwemu yo kurambirwa mu buzima bw'abantu, ugasenga none ubu wabona bitishuye ukavuga ngo nzose. Oya, tugomba kubera maso. Yavuze ijambo ryiza: Ku bwa Siyoni sinzocereza, sinzoruhuka ku bwa kiriya kibazo. Haleluya! Sinzoruhuka. Hariho umugore umwe wanditse mu gitabo cya Luka, yahora aja ku mwami ngo mucire urubanza, akagenda iminsi yose, uyu mwami akagenda akamwirengagiza, akamwirengagiza. Umunsi umwe aribwira ngo: "Naho ndatinya Imana, singire n'udusoni tw'abantu, ariko kubw'uyu muntu gushishikara kwiwe, reka namutunganirize amvire ko." Haleluya! Gushishikara. Reka ndagusengera Imana iguheze umutima wo gushishikara, impwemu yo kurambigwa, impwemu yo umva, ushishikara wubaka umunara, uburyo abazo gukomokaho bazobona umunara w'amasengesho. Ushishikare kugeza igihe ishimwe rizogaragara, indirimbo nshya izoririmbwa iwanyu. Shishikara kugeza indirimbo nshya iririmbwe. Haleluya! Sinzocereza, sinzoruhuka. Habakuki yavuze ngo: "Nzohagarara ku munara, nzobera amaso umunara wanje." Haleluya, haleluya! Kugeza igihe Yerusalemu hazohinduka ishimwe ry'umwami. Haleluya! Ku bwa Siyoni sinocereza, no ku bwa Yerusalemu sinzogushitsaho gutsinda kwaho kuzoserukira nk'umuco, n'agakiza kaho kakamera nk'itara ryaka. Haleluya! Itara ryoba ryarazimye iwanyu, haleluya, bera amaso mu gicaniro cy'iwanyu, bera amaso kugeza aho itara rizakira, kugeza aho ishimwe rizogaragara. Haleluya! Kugeza igihe ishimwe rizogaragara iwanyu. Sifa kwa Mungu. Uhimidiwe milele. Haleluya, haleluya! Umurongo wa gatandatu, 62, umurongo wa gatandatu: "Ewe Yerusalemu, shize abashibamyi hejuru y'inzitiro zawe z'amabuye, ntaho bazokereza ku murango no mu ijoro. Yemwe abibutsa Uhoraho, ntimukaruhuke." Ntibazoru ku murango no mu ijoro, ku murango no mu ijoro babereye maso umuryango wabo, babereye maso ubuzima bwabo bw'impwemu, babereye maso. Ntibazoruhuka ku murango no mu kugeza igihe. Haleluya, haleluya, haleluya! "Ewe Yerusalemu, shize abashibamyi hejuru ku ruzitiro z'amabuye, ntaho bazocereza ku murango no mu ijoro. Yemwe abibutsa Uhoraho, ntimukaruhuke. Yemwe abibutsa Uhoraho we, ntimukaruhuke," gushyitsa igihe harya hantu hazohinduka ishimwe ry'umwami, gushyitsa igihe hazohinduka ishimwe ry'umwami. Ubaka umunara w'amasengesho, ubaka umunara w'amasengesho, wubake igicaniro abana bawe bazovukana bazosange umunara w'amasengesho warubatswe, kugeza igihe, haleluya, hazohindura ishimwe, zohindura ishimwe. Amen, amen! Gushyitsa igihe zohindura ishimwe ry'umwami. Ah, sifa kwa Mungu. Umurongo w'indwi: "Kandi nawe ntimwemere ko aruhuka, ntumwemere ko aruhuka, gushyitsaho azobyura Yerusalemu, akahindura ishimwe ryo mu isi. Kandi nawe ntimwemere ko aruhuka, gushyitsaho azovyurira Yerusalemu, akahindura ishimwe mu isi." Haleluya! Nawe ntukaruhuke gushyitsaho, sifa kwa Mungu, gushyitsaho, haleluya, azohindura ishimwe mu muryango wawe, mu buzima bwawe. Hazohinduka ishimwe ry'umwami, hazohinduka ishimwe ry'umwami. Amen! Hazohinduka ishimwe ry'umwami. Amen! Hazohinduka ishimwe ry'umwami. Bene data, mureke ndababwire, tugomba kubaka umunara, tugomba kubaka ubuzima bw'amasengesho, uburyo bizogenda bikurikirana, bizogenda bikurikira, bizogenda bikurikira. Abana babo bagasanga umunara. Hariho ijambo nasomye ryakoze ku mutima muri ino ndwi, Timoteo wa kabiri, igice cya mbere, umurongo wa gatanu, haravuga ngo: "Kuko nibutse ukwizera kutarimo uburyarya kuri muri wewe, kwamanje kuba muri nyogokuru Lois no muri nyoko Eunike, kandi ndazi ndakekeranya yuko kuri muri wowe nawe." Haleluya! Lois yari umudamu wamenye Imana. Haleluya! Abyara umukobwa we witwa. Eunike. Uyu mukobwa we abyara umuhungu witwa Timoteo. Aba bantu yari umunara, wari umunara w'amasengesho wari warubatswe iwabo. Wubatswe nande? N'uyu mutamakazi witwa Lois. Uyu Lois, umukobwa wiwe Eunike avukira muri uyu muryango wubatse umunara w'amasengesho. Uyu munara w'amasengesho uvukamo umuhungu witwa Timoteo, umuhungu witwa Timoteo, umuhungu warokoreye Imana mu mbaraga zidasanzwe. Kubera iki? Yavukiye ahantu umunyokuru witwa Lois yari yarubatse umunara w'amasengesho. Ayo masengesho aramanuka, amanuka ku mukobwa we. Uyu mukobwa aramanuka agera ku muhungu we. Haleluya! Umunara w'amasengesho, isheni y'amasengesho. Wubake umunara iwanyu, wubake igicaniro iwanyu, uburyo icyo gicaniro n'abuzukuruza bawe bazocoteko, bazobone mu by'ukuri icyari cyarubatswe iwabo. Hari ibicaniro bindi Satani yari yarubatse mu miryango yacu. Ibyo tubikuraho, tubikuzaho ikindi gicaniro. Yesu aguha umugisha. Wubaka umunara. Zohagara ku munara, nzohagara ku munara wanje wo gushibamako, zobera amaso umunara wanje. Bibiri, ijambo ry'Imana yavuze neza. Ngiye gukomera ku murimo wanje wo kuba maso, ngiye gukomera ku murimo wanje wo kuba maso. Bera amaso igicaniro cyawe, ubaka umunara w'amasengesho yawe. Yesu aguha umugisha. Data, mu izina rya Yesu, nudushoboze, Mwami, kubera amaso igicaniro cyacu, nudushoboze kubaka umunara w'amasengesho, umunara w'amasengesho. Haleluya! Abazodukomokaho n'abadukomotseho bazabona, Mwami, umunara twubatse w'amasengesho. Iyindi minara yose yoba yarubatswe mu buzima bwacu tutaravuka, iyo turayisenye. Iyi minara itarubakiye ku ijambo ry'Imana, iyo turayiranduye. Haleluya, haleluya! Yesu Kirisito, uduheze kubera amaso kubaka iminara yacu, tukubake, uduheze umutima wo gushishikara. Haleluya! Mu izina rya Kirisito Yesu Mwami wacu, amen.